खुरमजरी मयाम ngasi di ngari gi achar semjarake umuro ka hapaga satak tawna yam mahau leina semaktoini aduga asi se chutney su haiba yai aduga achar su haiba yai maramdi akoina ngari gi chutney ga chabado adugi mahau do chap chana asi gi achar sida leigani aduga asina muk sahi ama hena thambada kaita tawroyaba aduna hojik video se hauna ba tawjarage video se skip amta tawdena loiba phawo mideng tabiu achar semnabagi umurok ka ngari ga leire aina umurok se oina hapke tawbaneba umurok se oitaraga di mahau se khara hengatlidana aduga ngari se chamjri chamaga oina haptoini hojik ahan bada morok se soirani morok se yaraga di ko sumaina katina natraga thangna soibiu haibadi morok se takhairaga tawbadagi di sumaina soiraga tawbasina hawbani haidi machet machet yawbudo ko asi natraga di ko haidi ngari duga morok siga pullaga pura thau hapchalani acharo pura mahi olani aba ko mapangamta yawroyeba morok se soiba loire hojik asida aina ko tilhau se ahum khak laure tilhau se akoi gi papana soibirani ado tilhau se achara tai dadi sungap hapte adubu ngasi gi ngari gi achar se asida di ko tilhau se yawda bataraga di mahau se mapung pharoyeba aduna mahau se mapung phana lakna bagi damakta tilhau hapase yamaru oi hojik tilhau se plate amada hapchalani aduga khutna phajana ko naktang noi khairani asina magi macha se tonga tonga na tana bagi neba mayam handak se chak dum thongbuda go khut se thau chongmandana dak na loire kai haiduno khangde hojik tilhau se yarani aduga aina hojik asida ko grinding jar ama laure asida chanam se khara hapchalle ado asigi mahuta tosuda surasu dum yai ado si makhum kupselaga takhaibirani hojik asi takpa loire aduna gas ta khang ama thangale khang se sare thau hapirani thau se hangam thau oina hape aduga thau se kitang yamna hapigani semdoriba changdugi matungina ko kitang yam tak hapigani khang se phajana sare kandu da mai se low flame da thambirani aduga tilhau se hana hapchalani hojik tilhau se adum tap tapna ma se ola ga ngobigani mana horen golden brown oiraktuna aidi khara kemakpagi chang ama lakpado adu phaw ngauduineba aidi akoina biryani ga tilhau ngawidana adugi chang do adumaina ngauduini ma se hojik tilhau se magi munbagi chang se haipeti yare aduna ngahakta ngaura matungda asida chanama subado hapchalani hojik asi ngahakta ngawbirani ado mai se loiba phawba adum low flame da thambidoini ado asida chanamdani ko haptoi se sing hapoi ko sing hapase hauti ko ngaya ngoro matungda hojik asida umurok se hapchalani hojik ngahaktang morok se minute manga muktang low flame da sumaina leptana dum ngobigani morok se kitang nauthare haiba kandu daneba ngari haptoi se hojik asida ngari leire ngari se sengna chamthokpire ado ngari se hapchalani hojik ngari se hablo matungda ngahak adum ngobirani ngongna ko adi asaba sida ngari se adum patharaga mangkhaneba haidi mix ocean khrani hojik ngari se su phajana pathakare aduna hojik asida isagi changda thum hapirani thum hablo matungda phajana muktang otpirani hojik asida yang hapchalani aduga morok asuba hapani morok asuba hapasina ko machu se phajandoineba hojik asida jira asuba natraga yumda areiba maru marang asuba se kitang hapiu asi haptraga su yai adubu hapataraga na ko mahau se leigani adubu yamna di hapiganu hojik ase phajana otpirani hojik achar se yare haidi magi sida hapiba morok ka se loina pathareba aduna hojik asida achar se kuina thamba yana ba vinegar se aina chamas achowa makak laure ado asigi mahutta champra mahi oina chamas ama hapira su yagani hojik asi hapchalani yamdi hapiganu ko asi silaga di hawroyeba hojik asi phajana muktang otpirani mayam ngasi ge achar se semba loire aduna mai thingjala matungda phajana inghalani
ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯑꯆꯥꯔꯁꯦ ꯐꯖꯅ ꯏꯪꯉꯦ ꯑꯗꯣ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯑꯆꯥꯔꯁꯦ ꯁꯦꯝꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯃꯌꯥꯝꯁꯨ ꯎꯕꯤꯔꯤꯗꯨꯅꯤꯀꯣ ꯑꯍꯦꯟꯕ ꯀꯩꯝꯇ ꯆꯪꯗꯦ ꯑꯗꯨ ꯑꯣꯏꯕ ꯇꯥꯔꯒꯁꯨ ꯌꯥꯝ ꯁꯥꯊꯤꯅ ꯃꯍꯥꯎ ꯂꯩ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯑꯁꯤꯗ ꯑꯩꯅ ꯒ꯭ꯂꯥꯁꯀꯤ ꯖꯥꯔ ꯑꯃ ꯂꯧꯔꯦ ꯀꯨꯏꯅ ꯊꯝꯕꯒꯤꯗꯃꯛꯇꯗꯤꯀꯣ ꯒ꯭ꯂꯥꯁꯀꯤ ꯖꯥꯔꯗ ꯍꯥꯞꯄꯤꯌꯨ ꯑꯗꯣ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯑꯆꯥꯔꯁꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯅꯨꯡꯇꯤꯒꯤꯀꯣ ꯈꯤꯇꯪ ꯆꯥꯛ ꯄꯨꯈꯝꯗ ꯈꯤꯇꯪ ꯍꯥꯞꯄꯒ ꯆꯥꯕꯁꯦ ꯌꯥꯝ ꯃꯍꯥꯎ ꯂꯩꯔꯒ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯆꯥꯛꯁꯦ ꯌꯥꯝ ꯆꯪꯕꯅꯦꯕ ꯑꯗꯨꯅ ꯁꯤ ꯑꯆꯥꯔꯁꯦ ꯆꯥꯛ ꯆꯪꯕꯤ ꯑꯆꯥꯔ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅꯦꯕ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯌꯥꯝꯁꯨ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯁꯦꯝꯃꯒ ꯑꯃꯨꯛꯇꯪ ꯇ꯭ꯔꯥꯏ ꯇꯧꯕꯤꯌꯨ ꯑꯗꯣ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯁꯤꯅꯤ ꯉꯁꯤꯒꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯉꯥꯔꯤꯒꯤ ꯑꯆꯥꯔ ꯑꯁꯦ ꯃꯌꯥꯝꯅ ꯚꯤꯗꯤꯑꯣꯁꯤꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯔꯒꯗꯤ ꯆꯦꯅꯦꯜ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯂꯥꯏꯛ ꯁꯦꯌꯔ ꯇꯧꯕ ꯀꯥꯎꯕꯤꯒꯅꯨ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯅꯧꯕ ꯑꯣꯏꯔꯒꯅ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯁꯕꯁꯀ꯭ꯔꯥꯏꯕ ꯇꯧꯁꯟꯕꯤꯌꯨ ꯃꯌꯥꯝꯅ ꯁꯦꯝꯍꯟꯅꯤꯡꯕ ꯃꯊꯦꯜ ꯂꯩꯔꯒꯁꯨ ꯑꯗꯨꯝ ꯍꯥꯏꯕꯤꯔꯛꯎ ꯑꯩ ꯃꯈꯥ ꯇꯥꯕ ꯚꯤꯗꯤꯑꯣꯁꯤꯡꯗ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯑꯗꯨꯝ ꯁꯦꯝꯖꯔꯛꯀꯦ ꯉꯁꯤꯒꯤꯗꯤ ꯃꯇꯥꯡ ꯑꯁꯤꯗ ꯂꯣꯏꯁꯤꯟꯖꯔꯒꯦ ꯃꯊꯪꯒꯤ ꯚꯤꯗꯤꯑꯣꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯟꯅ ꯊꯦꯡꯅꯔꯁꯤ ꯕꯥꯏ ꯕꯥꯏ